¿Y el orgullo qué hizo? Ay, yo te lo escuché a Melissa. No, la azulita. Dayani, viene conmigo, Dayani, un llamado. Agarre, para llevar a la fiesta. Sí, qué feo se escucha. ¿Y la música? Oye, el otro, el que le vamos. ¡Ey, sáquense, cuídate! ¡Ay, hombre! Estorbando que estaba estorbando. ¡Ay! ¡De perro, hermano! ¡Ay, Dios! Mira, pero ya lo iba a dejar sin hartar. ¿Cómo se come alitas? Celo. Eso. Quiero botar Queda bien. Do you hear my prayer? Hey you, I'm with you. I see you, I hear you. Hey you, I'm with you. I miss you, I miss you. Hey you, see I told you so. Hey you, I'm ready to go. Hey you, now you better show. Hey you, no time to be slow. I do think you're here. Para que cuando ya regrese. Piedra, voy a pagar la pedrada. Es demasiado. Daniel, está muy salado, Daniel. ¿Qué te pasa? Pásate uno para todos y todo es para uno, dijo pues. Daniel es güey para allá, al piedrera. Daniel, es que a los pescados no les gustan los... Pescado. No ha sacado ni uno. ¿Y lo que han dado de comida vos allá? Pues las culichas. Pescado, más rápido. La arrastra con el Por los lagos o una playa. Ay, no. ¿Por qué no puede? Bueno, puede estar uno. No, que todo lo chundió. Es caliente. Ya dejó de grabar. Oye, a la In the silence of my pain, you were there to shake some noise. When I cried, when I complained, you were there to bring me joy. Well, at least you tried, well, at least you shared. I'm with you for the ride, I'm just unprepared. We've come a long way, see how much we've grown. Let's make the best of today, despite the unknown. Please come with me, you can open the door. Now we are free.